Quoi. Ah, Ya. ne vor ket kalz. Ma, ya. Ha pismiga neuze zo ivez, quoi. Ha pismikia, ya. Pismikia. Pismikia. Mais pismikia ha pitoulat n'eo ket memes tra. Non. Un den a gustum pismikia, marteze ne zrebont netra, quoi. Pe gav ket mat, quoi. Bon, pitouliat, daoust hag eus ket ur pitoulier. Ha petra eo ur pitoulier neuze? Branquignol. O petra? Un branquignol? Setu n'eo ket forset da gaout afer gant boued. Non. Pitoulier. Non. Ah, fouille merde. Oula, Ha gwir eo skrivañ an pep tra, hein. Er Garavel. Da zo barzh ar gweleoù kloz. Ar c'havell. Evit ar... Ar c'havell. Non, ar c'havell zo un dra, mais sañset ar c'havell evit lakaat ar c'hraouadur anezhañ. E vez lakaet ar mibien e-barzh. Just, mais ar garavel a zo c'hoazh. Ah non, ket. Non, ar c'havell c'est un berceau. Un den direzon. Da gentañ direzon pe direzon? Non, direzon. Direzon. Ha petra signifi? Non, non. Difficile. Petit peu trop, comment on appelle ça? Déraisonnable. Difficile, comment? Diaes. Direzon. Ben, diarbenn petra 'vije lavaret. Emañ zo direzon war-dro petra? C'est clair, c'est un problème. On ne dit pas di... Un prix déraisonnable. Ah, d'accord, mais quand tu ar priz direzon... Qui demanderait un Ah oui, prix qui- raisonnable. Hag a c'houlenn re, quoi. Ya. Direzon, da rechuet direzon gant ar priz pe direzon war ar priz. Var. Setu bezañ direzon war un dra, quoi. Ya. Diarbenn un den, pe ur vaouez, marteze. Er goumoulenn. C'est le nuage. Oui, ça c'est le sens premier. Mais quel est le sens figuré, er goumoulenn? Den ebet n'eus klevet. Non, non. Koumoul. Non, non, mais diarbenn un den. Koumoul, qu'on dit. Il n'est jamais tout seul le matin. Ya, ya, goût a ran, goût a ran, mais diarbenn un den. Un den. Ah, un den. Direzon. An dra 'm eus klevet e Sant-Tegonneg. Hein. Koumoul. Diarbenn ur vaouez, Ya. da ur goumoulenn. Ici, il y avait un qui est surnommé Koumoul. Ya, goût a ran, mais evit traoù all. Ah, eo. Eh, ar ger-mañ, Lingalam. Lingalang. Ah, Lingalang. Lingalang. Penaos? Lingalang. Lingalang. Neuze, ma 'm eus klevet mat, Lingalang. Bon, Lingalang, ha petra signifi? Doucement. Oui, comme ça, allez doucement. Pas pressé, pas pressé du tout. Sans se presser. On a Lingalang. Ah, ya. Pas régulièrement. Mat, neuze, ma komprenan mat da gentañ, Lingalang zo diarbenn an doare da vale. Ya. Ya. Nemetken, Il se traîne, il se traîne. Zak e buan, un tammig hejañ mod-se a-gleiz hag a-zehou. Ya. Bon, setu. Ah, marteze. Albert Trawal. Ya, marteze. Ya, ya. Marteze, ne vo lâret. Marteze. Oh, evit hennezh ar gerze evit lâret meur a wezh. Setu, setu lavaret dije emañ zo Lingalang pe emañ o vale Lingalang. Vale. Ur Mont Lingalang, quoi, ya, mat eo. Mais forzh penaos eo atav evit en em ziblasañ, quoi. Ya, ya. Ar strollien. Oh, enfin, ouais. Ah. Evit un dictionnaire n'eus netra sur suret. Hein. Non, non. Strolien. Bon, petra ur strollien. Femme négligée. Ma vez ket gwisket. N'eo ket, ya, n'eo ket gwisket mat. Gwisket divalo pe gwisket louz? Gwisket louz. Louz ha fall a-walc'h. quoi. Ya. Ba, forzh penaos, louz ha fall alies zo memes tra. Daoust ha lavaret vez nemetken diwar-benn ar merc'hed. Daoust hag ur strollien a c'hell bezañ er gwaz. Mais n'ho peus ket klevet nemet diwar-benn merc'hed. Ja, ja, ja. Evit ar merc'hed. Setu ya. Ya, met ar merc'hed a bak leun a draoù. Ya. Ja. Daoust hag ez eus ur verb strolliennañ. Honnezh a gustum strolliennañ. Mat eo. Hag ur strolliennad. Mat eo. Pep, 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 n'eo ket pep strollienn gav mat e c'heusturenn. Pep loudourenn. Pep kouliourenn a gav mat e c'heusteurenn, ya. Ur cholfad. C'est une baffe. Ma vezan ket. Ah ouais, penaos e lavarit une baffe? Un taol-dorn. Oh, un taol-dorn a c'hell bezañ un taol-sikour. Ja, Non. Penaos e lavarit an aller-retour. Hein. Ah, ben, un soin. Bon, bon, Mathéan ma veze ket roet, hein, tro le karn. Allez. Bon, lavaret peus ur strollien, met daoust hag e peus klevet ivez ur streulien. Streulien. Non. Maintenant, il y a des douches à peu près partout. À peu près. Bon, branchette. Na oa barzh ur frazenn diwar-benn mor bihan nevez ganet o tennañ ar viz. Ar mor bihan a zo branchet. E tennañ. Ouais, evit tennañ. Da lavaret eo rankont holl en em staget eus pep a vron. Ja. Den ebet n'eus ket anezhe, branchet eo, branchet int. Lakaet da zenañ. Ya. An mont a reont loen, hein. Penaos? Mont a reont loen da zenañ, n'eo ket da lakaat anezho. Ah, oh, unanig bennak a vez sikouret a-wechoù. Oh, ja, ja, gwelloc'h lâret anezhañ. Ya, met peus ket gounit diwarnañ, se. Troiennañ. Pign a goll, pign a internet. Ja. Da c'houde un dra là. Troiennañ. Atav. Non. Salir. Daoust ha klevet peus ar frazenn-mañ, stagomp d'al louarn. Pe stagomp d'ar louarn. Emañ a zo diservelet. Ah, ouais. Mais petra signifie? Lavarit anezhañ neuze. Di. N'eus ket tout e benn, quoi. Ya, mais lavarit ar ger brezhoneg, per me. Diservelet. Suroc'h eo diwar galleg e cervelé, n'eo ket sur, sur, sur. Hein. Peta, peta gafter e signifie, neuze, diservelet. Diservelet. Klevet peus anezhañ. Et sot. E veloc'h ken. Et sot, quoi. Il a perdu le temps. Mat eo. Emañ a zo vi gantañ. Ah non, n'eo ket vis. Vi. Vi. Ben, alies eo vez lavaret vi pe lapous. Ah, ja, vi. Penaos? Vi tost, la diar. Ja. Lavaret eo vi tost. Varnez... Michel veze lakaet a vez a a ya. Ya, ya, ya. Me eus gwellet va c'hoar o ober. Tost da zefi, quoi. Ja, tost da zefi. Met diwar-benn un den, emañ zo vi gantañ. Il est c'hoant dra bennak? Ya, mais c'hoant petra? Pe c'hoant bras, petra man... Non, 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 non. Ah, ma vije lâret a-bezh. Il est prêt à faire affaire, je crois. Ouais. Dans deux cas. Dans une vente ou n'importe quoi, Ouais. un achat de bête ou emañ zo le tost vi gantañ. Il va se donner, quoi. Emañ zo tost ar vi gantañ, quoi. Ja. Mais adarre ar frazenn a-bezh zo emañ zo vi pe lapous gantañ, quoi. Un dra, un tammig disheñvel. Ah oui. Ar frazenn lañset eo ar chas. Mais petra signifie? Les chasseur, chiens sont. il déclare. C'est une action de chasse, lancer de chasse. Oui. Hein, les chiens Bon, sont- mais ça, c'est le sens propre. Sur la trace du chien. Havel. Oui. Oui, Havel, c'est quoi c'est C'est le sens propre. Mais daoust hag e vez zo da lavaret e mod all ivez. Pa vezer krog da labourat, pe tamm son ket mont da, mont da zañsal lañset ar chas. Oui, mais ça- Attention, on a. Ouais, ouais. Prest omp da vont, Ouais, quoi. ouais, ça- Ouais. Setu, on est Mario. prêt à passer à l'attaque. Voilà. Allez. Allez. Bon, kompliketoc'h. Gwender a zo enni. Bon, oa diarbenn gwechall ez eo an dud ar balioù. Paotred en un tu, merc'hed en tu all. Ya. Setu ar situation oa ar gwaz a ze da houlenn digant ar vaouez dañsal gantañ, hag hi n'oa ket c'hoant, hag ar gwaz a lavare Gwender a zo nenni. Daoust hag ho peus klevet aze. Non, il faut aller ailleurs. Peus an ket. Gwender, peus ket den ebet n'eus klevet ar ger-se, Gwender. Mat eo. Diarbenn un den. Emañ zo ur rezoner. Rezoner. Pe rezon. Diraisonner. Daoust hag Ba, lavaret peus direzoniñ. Direzoniñ zo e-giz e galleg, quoi. Et da zot pe un dra bennak all. Déblatérer, ça. Ouais, trop parler. Déblatérer, direzoniñ. Hag un den hag a ra re, daoust hag e vije lavaret emañ zo un direzoner. O evit an dra-se eus ur bern gerioù. Hein. Ouh là là, me 'meus fichennadoù a-bezh gant an dra. Bon, direzoner, mais ur rezoner peus ket klevet. Gouzout a reoc'h tout kred a-bras petra ur paralier. Ah. Un orfèvre. A-zioc'h an daol evit lakaat al loaioù. Ah, Ar paralier. un mest. Les cellières. Ya, mest, ya. Ya. Porte-cuillère. Oui, porte-cuillère, ma peus ya. Porte-cuillère en bois, nanana. Au-dessus de la table. Ha daoust hag ho peus klevet an dra diarbenn un den. Eo. Pebezh paralier. Paralière, ouais. Ah oui, ça me dit quelque chose. Mais petra zinifi diarbenn un den. Ur paralier a zen. Ya, met kred a-bras eo beret eus pebezh paralier. Sparalier, quoi. Ar ger zo paralier. Mais petra zinifi neuze, ma peus klevet eo. Oh, c'est pas un compliment, hein. Den ebet n'eus klevet. Frazenn. Ar c'hwil d'ar e zil. Stag ar c'hwil d'ar e zil. Penaos? Stag. Stagañ. D'ar e zil. Stagañ ar c'hwil d'ar... D'ar... Al lod lavar ar stag ar c'hwil d'ar erer, quoi. Il n'a pas de chance. Ah. C'est ça, surtout. C'est très imagé. Hein. Mais c'est pour ça que je cherche. Bon, neuze. Neuze signifie il n'a pas de chance. Oui. Ya. Dichañs penn-da-benn, Ouais, quoi. ouais. Ya, ya. Ouais. Graet e ferioù fall gantañ. Mat eo. Hag adarre dichañs. Emañ jouet war e benn er richer. Aet war e benn en dour pe er richer. Mais petra signifie? Si c'est nager, c'est bon. Ouais, mais eus dour a-walc'h. Elle se suicider, peut-être. Ouais, mais peut-être, mais skrivant ket peut-être, là. Redoutine, bien sûr. Emañ jouet war e benn en dour pe er benn er richer. J'ai trompé lourdement. Il a fait faillite, peut-être. Ouais, mais peut-être... Ouais, peut-être. Ah, Den ebet n'eo sur, quoi. Non, je suis pas sûre. Mont da... Bon, pa 'z eer da ur po... Pétaïne, hein. Penaos? Pétaïne, hein. Ah, mais ma c'houlennan eo abalamour n'on ket sur. Ah, d'accord. Petra gav deoc'h? Ya, met bremañ o vezomp ket mignoc'h peogwir la rez ket demp petra... Ah ben, non, mais amañ n'em eus nemet ar goulennoù, mais ar fichennoù zo er gêr. Hein. Mais er gêr em eus un daoliad fichennoù gant ouzhpenn 30 000. Oan ket o vont da bourmen gant ar re-se. Hein. Bon, ur paotr yaouank, a glask tostaat deus ur plac'h yaouank, petra vez lavaret? Emañ o vont da sklakal an e askell, petra mont da strakal e askell? Strakal. Strakal e askell. Ya, strakal e askell. E askell pe e eskell? E askell. Ya, diaes eo strakal an div memes tu. Strakal e askell, quoi. C'est faire du gringue. Oh, mais c'est quoi. Diwar-benn mein, tailler de la pierre, benañ mein pe benerezhañ mein? Den ebet war benn gleucher en e familh, non? Ya, pik, Ya, piker piker mein. mein, ya, ya, ya. Ya, Piker me mein, mein benerez, ouez ar petra eo mate. Bon, me barzh mein benerez e peus ar verb benañ. Benañ mein, a zo, a zo ober mein benerez, quoi. Met den ebet n'eus ket an dra, quoi. Skerjañ, daoulagad skerj, pe skwerch. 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 Bon, skwerch a zo tav diwar-benn an daoulagad. Ha petra signifie? Les yeux écarquillés et écarquillés perak. Gant ar blijadur, gant an aon, gant ar... Neuze aon kentoc'h. Aon. Ma veze diwar-benn ar saout diata. Ah, diwar-benn saout. Met diwar-benn tud e vije ket gellet lavaret. Daoulagad skerj dezho, quoi. Daoust hag e vije moaien da lavaret skerjañ unan bennak. Non. Arajet.